Me a ungil tutau e Mister Tellames, e kmal mesulang, e malo LLA from the people of Tonga. E kmal di ouchais e Mister Tellames el kmo a Monday ungil a conference er kid er a rechad er a Belau el omtechei er a media er a beluu er a Belau, especially a Palau Media Council el mo attend er sel kot el klou el media conference er a Pacific er a bek el eru el rak. Di bo domuchel er a press conference er kid el kmal di ungil tutau el mo er a rebek el chad el orrenges, e kmal odurokl a sus, me a ungil tutau er kid el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a Bilung, me a Ebil Reklai, me a Senate President Hokkons Baules, me a rokui el senators er a Olbiil er a Kelulau, Speaker er a House of Delegates, el Sabino Anastacio, me a rokui el delegates er a beluu er a Belau, me a re governors er kid er aika el states, legislatures, me a re speakers er a legislatures, me a ungil tutau er a rebek el chad. E kom sulang el orrenges er tia el press conference er kid er chelecha el sils. Te ouchais e Mister Tellames el kmo a President Tommy Remengesau Junior a tilobed er a May 14 el mo er sel Palm 8 meeting, tiang a Palm 8 meeting a ngar er a Siabal, el beluu er a Siabal a omekedong er a rokui el mengutelii a rokui el president er aika el rokui el beluu er a Pacific el mong e te kuk cheldecheduch a tekoi er a ngeso me a economy er a lobengkel a beluu er a Siabal me a Prime Minister Abe er a beluu er a Siabal. Me a tilobed el obengkel a President el mo er tia el meeting a First Lady Debbie Remengesau, Governor er a Imeliik el Honorable Demei Obak, Speaker er a Imeliik State Legislature el Teruo Rengulbai, Chairman er a Imeliik State Public Land Authority el Aisamerael Samsel, me a Deputy Chief of Staff Rebluud Kesolei, me a Economic Advisor er a President el ngii a Donald Haruo, and of course, a Minister of State el Faustina Rehuher-Marugg, a obengkel a President, me a Nick Wall el ngii a Executive Director er a Palau National Marine Sanctuary, me a Jennifer Koskelin el ngii a volunteer member er a Palau Legacy Project el tir a oureor el promote e oldubech er a tourism er a Belau el okiu sel Palau Pledge er kid, sel moktek er kid a rechad er a Belau el mengesuseu er a rokui el okiak er kid me sel belsiseb er a Belau, e te medengei el kmo kede mo mengull er a environment, e experience er a siukang er kid, experience er tia el klebokel el beluu el ngar er a klou el omengull, e diak dolemall er a tia el environment er kid. Te ngar er chelechang e kmal, te ngar er a beluu er a Siabal er chelecha el May 14 er elii el mo May 22, e Mister Tellames. A moktek er a President a kmal bla leader a two press conferences ago el uasei a kot el bo losaod er ngii el obengterir tirka el kuk mengutelii er aika el bek el beluu er a Pacific me a government er a Siabal a security. Regional security, kede medengei el kmo ng mla er ngii sel kuk kora klaucheraro, tia el tekoi er a beluu er a North me a South Korea, se kid el domes er ngii me a ungil a delongelir, me a President a moktek el uasei bla bo el uaisei tekoi, ng mo ua ngera a teletelel a security er a beluad, of course, a Belau a losebechakl er ngii a beluu er a Merikel. Dirrek el klou el meeting el dirk mlo merek a sel mle Foreign Economic Ministers meeting er a beluu er a Belau. Betok er aika kid el tekoi a kuk sebechir el mo er a rechad er a Pacific el mo er a beluu er a Siabal, el mo er ngii sel Economic Forum el obengterir a rechad er a government er a beluu er a Siabal. A dirrek el ta er a kmal klou el moktek a tekoi er a tourism el bo lsebechel a President me a delegation er ngii el mo me te dengchokl e kuk lmuut el cheldecheduch tir me a government er a Siabal. Kede medengei el kmo a Delta Airlines a mlo mengubet er a schedule, mlo ngubetii a Belau er a direct flight schedules er tir, me kid tia el oureor el melasem el melai er a ta er a airline el mei, se kid el domes er ngii me sebechel el mo ungil, me ng mo sebeched el nguu se kid el klou el klekangkodang el ngii a ulultak er ngii a Delta Airlines el mei er a Belau, klou er a 50 el basent a loltak er ngii a Delta Airlines, me ng mo sebeched el lmuut el mengesuseu er a rechad er a Siabal me te mo ngmasech er a ta er a skoki e mei er a Belau. Sei a uchul me ng ngar sei a ua Jennifer Koskelin Gibbons, dirrek el ngar sei a director er a Palau National Marine Sanctuary, mo sebechir el kuk, me a president el ngar sei el dirrek el sebechir el lmuut el mengesuseu er a bebil er a airlines. Ngar er ngii a meeting er ngii el obengkel a All Nippon Airways me a Skymark Airways. A ta er a klou el belkul el meeting el bo er ngii a president a mo meet el obengkel a ngike el minister er a Agriculture and Forestry er a beluu er a Siabal, e Mister Tellames, el tia mo meeting el uchei er a tia el me tia el klou el meeting er a Palm 8, el kmal di kuk mo mengedecheduch a tekoi er a sers, e kid a ta er a kot el klou el kora problem er kid er chelechang a tia el tekoi er a kebeas. Me ng kuk sebeched el mo uldesuir a rechad er a Siabal el uasei ngera teletelel a, ngera kuk ta er a teletael, ng bebil er a teletael el sebeched el mo ousbech el omekoad a invasive species, el ngii a kmal a lebo el klou er a beluu er a Belau, ng impact er a kmal tia el klebokel el oreomel er kid el betok a rodech me a kerrekar er ngii, me a dirrek el sers er a blai me a sers el kid a ousiobai. Dirrek el ngar er ngii a tentative el meeting er ngii el obengkel a chairman er a Sasakawa Foundation, el ngii a Chairman Yohei Sasakawa, kuk di lmuut el mo sebechel el dengchokl el obengkel, el mereng a sulel el kirel tia el kmal klou el ngeso el bla el ngesuid er ngii er a, ngosukid er ngii er a teletelel a klekerngel a debel a beluu er a Belau. Dirrek el mo sebechel el meet er tirke el members er a Parliamentary Friendship League, tirkang a meketeket el chad el members er ngii a members er a Olbiil er a beluu er a Siabal, me a bebil er a rechad er a siobai, el tir a kmal sebechir Belau, te mla mer Belau, a moktek er a president a kmal di mong el olengit er tir me lmuut el melisiich er seikid el tekoi er a klekangkodang, e Mister Tellames. Economy er kid a kmal ultuil er a klou e ungil tourism. Me ng mo sebechel a president el mo kuk mengedecheduch er tir el kirel a direction er a tourism er a Belau, osisechakl er a environment, me a respect er a environment. E bo lsebeched el merek a tekinged me a ongtid el mo er aika el bek el hamlet, ng beluu er a Siabal, kuk mengesuseu er tirke kid el chad el dirkak a ta el ues a daob, dirkak a ta el ues a chelechol, me a kuk ikel klebekelel Belau el ngar er ngii er kid el tir a dirkak el ues, bo lsebechir el ngmasech a skoki el bel mesa Belau. Dirrek el ouchais el uasei a delegation a domes er ngii ng klou a members er a beluu er a state er a Imeliik, e Mister Tellames, a president a kmal urungulel el mong el ngoititerir a obengkel a governor, a Demei Obak, me a speaker Terry Rengulbai, me a chairman er a Public Land Authority er a Imeliik el ngii a Isamrael Samsel, el kmal di me aike el rokui el kuk mla metib er a beluu er a Belau el kirel tia el mo beches el komi step er kid er a Imeliik, ureor el obengkel MPIIC, e mo sebechir el dengchokl el obengterir tirke el kuk counterpart er tir, me a rechad er a ODA, el bo el ta el cheldecheduch, e bo lsebechir el exchange a official notes, el bo lluut el mekerokl a smisichii tia el ureor el mo melukl er a komi step er kid er a rechad er a beluu er a Belau el mo er a beluu er a Imeliik. Aika kid e Mister Tellames a sebechek el mo tmuu, a kuk bla mlo sebechek el tmuu el kirel tia el meeting er a president, e kede expect er ngii el mei er a May 22, mo sebechel el mei er a kuk press conference er sei, mo komakai el smodii a tia el mla Palm 8, tia mo mong number 8 el meeting er aika el rokui el beluu er a Taiheio er a Pacific, el obengkel a kabelment er a beluu er a Siabal. Mister Tellames, ak kmal di mereng a sulem er chelecha el tutau, kede medengei el kmo kede mla mo betok, kau me ngak me a rechad er a media er a beluu er a Belau, el doumeeting el mesaod er a osebecheklel a tekoi er a journalism me a media er a beluu er a Belau, kid el chad er a members er a Palau Media Council, e kmal ungil a rengud el ouchais el kmo mlo sebechel a sel Pacific Islands News Association el invite er a beluu er a Belau, lmuut el invite er a beluu er a Belau el mo participate er tia el conference, tia bek el eru el rak, me mlo sebechek ngak me a Ngirmang Moses Uludong el ngii a chairman er kid e publisher er a Tia Belau, me a dirrek el Mrs. Leilani Reklai el publisher er a Island Times, el mo attend er tia el meeting er a media. Ak kmal mo ouchais el kirel a se er a ki bo er a Tonga a ki mlo kebii el mo er a ikel kuk ileakl el workshop el ki bo er ngii, me ak mo sebechek el smodii a workshop el blo er ngii el kmal kora mle eye opener. Tiang el workshop a bla el conduct er ngii a SPC, el ngii a The Role of Media er a Agriculture, Mister Tellames. Kid a rechad er a Palau Media Council a dirkak a ta el bo dodengchokl e dechedecheduch el uase kede mekerang a rechad er a media ngosuterir a rechad er a sers. Sers er a beluu, sers er a dellomel, me a sers er a aquaculture, a daob. E kmal mlo mechas a renguk er a 2 days el workshop, e a beluu er a Tonga a di sers el rokir e Mister Tellames. In fact, e ng ta er a kot el ungil a chetemel beluu er a chelsel a beluulechad el lolalem a dellomel e ng ta er a ikel kot el top quality a production er tir. Ng ungil a chetemel beluu, e di flat el rokir, diak a ked, diak a omoachel, e klou a chull el ruebet. Me a klou el competition er a kmeed el telael el siobai el ousers a telkib el, ng ouchais a rechad er a media er sel uasei ng telkib el mo cheliseksikd a rolel a marketing le ng kmal betok a dellomel. Te export el mo er a Europe, export el mo er a Merikel, e dirrek el export el mo er aika el kmeed el beluu er tir a Taiheio. Engdi ko el ta el bo er ngii a conference er tia kid el Pacific Media Summit el mo mesaod er a agriculture me a ngerechelel a media. E aki sal kmal mle mereched el nguu a attention er ngak a uasei a Tonga el mlo sebechir el rullii a presentation er tir tia el workshop, a Tonga, a chad er a Russia el ua ikau a omais aika el sers el oker er tir el uasei kom mla dual me a ngera er chelecha el sils. E ng mla siasing er a ikel dellomel, tane, e lmuches a sesei el tekoi el kirel el uasei ng mildalm er oingerang, e mei er a Russia er ngii me ng ouchais el kmo a sers el techang a mla melalem er a ngera el dellomel. E kede expect er a sel bo loritm el uasei ng oingerang. E a 1 month from now e ng kuk mong, e kuk nguu a uasei ng mla mo kirel er a dellomel. Me tia el beluu el rokir a informed el uasei a dellomel ng mla mo ngar er a teletelel, e ungil a bedengel, te ochotii a siasing er ngii er a Facebook. Me tirka el rokui el vendors el omechar a medengel el uasei ng sers el techang a ungil bo domechar er ngii sel bechal temel el omeritm. Se create er a competition er tirka el chad er a sers el mo rullii a ungil product. Mo rullii me ng mo sebechel el mo terau el rokui. E ng kmal sebechel di mo terau el rokui. Se dirrek el sebechel el oungesechei a cheral a product er kau, a lsekum ng kmal ungil a dellemelem. Ng ta er a tekoi el kmal simple, e kmal sebeched el ousbech er ngii er a beluu er a Belau. President Remengesau a ta er a kmal ungil initiative er ngii er a lmuut er a ngar er a 2.5 years ago, tia el loan er a NDBP el mo sebechel a ngii di el chad el mo melai er a loan er a NDBP e start a sers. El sers er a dellomel me a sers er a charm. Me kid e Mister Tellames, bo dechedecheduch a rechad er a Palau Media Council me bo lsebeched el kuk nguu tia kid el ngeso el mo er a rechad el ousers. Kede medengei el kmo ng kmal betok a sers el mla mo er ngii er a beluu er a Belau. Kede medengelii a sersel a Nabei a mei er a Ngatpang el klou a omang er ngii, me mla mo er ngii a Kelsebuul. Me ng ngar er ngii a betok el sers er a Napa el ngar er a beluu er a Belau el sebeched el kuk mo mesterir el kmo se kede mekerang e ngosuterir a teletelel a sbedel a oterulir me a sbedel a teletelel a teletael er tir a ousers el a kuk lmuut el ngodech er a kuk tang me ng locha mo ungil a oterulir. Ng di kede mo explore er ngii, Mister Tellames. Mlo ua one a temek el obengkel a president el me kmerd e ngii a tuobed. Ng di ng kmal tia mle ta er a urungulel sils er a lebo el open er sei kid el loan er a NDBP el okiu sel ngeso er a Taiwan el $5 million el uase bo domsisiich el olengeseu er a sbedel tia el techall, e bo dolengeseu er a rechad er a sers el mo sebechir el mo lomolem a ikel kuk urungulir a omelalem me a klsiobai er a dousers me a er a charm me a ngikel. A charm me a ngikel me a dellomel. Sei kid a kmal soak el dulii sei kid el first el workshop er kemam e Mister Tellames e a Missus Leilani Reklai me a Ngirmang Moses Uludong a di a mle tir el terung a mo er sel kuk the role of media er a reporting on corruption. E dirrek el anti-corruption a mle omesodel. E kmal mle soak a kmal mle invite er a Ngirmang el mei, ng di ngke kid el kmal mlo tirke el kid a choice er ngii, a mle call er ngii er a kesus, e ng daicho bo ngar er a blai mesisiich, e ng di ng kmal mle kemanget el omerollam. Aika el skoki mo osoi, e dirrek el kumes er ngii sel ki mo mesoil e ki mo mengur e ng mo modech er sel techel a babier a Tonga el kmal melakl, dirrek el kmal, le ng ungil a iasai el ungil a kall er sei, Mister Tellames. Me kede bai oilii a Missus Reklai me a Mister Uludong el mei mo sebechir kuk smodii sei kid el ta er a mlo telengtengil tia el Pacific Media Summit el kirel a reporting on corruption. Se mle ta er a dirrek el kora eye opener el mer kemam e Mister Tellames, aika el rokui el beluu er a Taiheio er a Pacific e kid a ta er a kot el kekerei. Cook Islands a kekerei, e kid a dirrek el kmal kekerei me ng sel kuk el bo er aika kid el meklou el issue e kede mo mes kid el ngodech, mle betok a issue er a journalist er a bebil er a beluu er a Taiheio el ngar er ngii a journalist el mechelebed. A ngmai a tekoi el mo er tir el uase omoluches er tiang a ki mo kot kau. Kau me a rechad er a blim me a rengelekem. Aike kuk kora mlo ngodech el, ng di ki siliseb el mo er aike kid el meeting e orrenges er tir el kuk ta er a klou el issue er a South Pacific me Me ng kede kmal ngeltengat er a teletelel a media er kid e President, Mister Tellames el constitution er kid a meskid a mui el malt el ouchais e olengit a chais er a government. E dirrek el Open Government Act er kid me ng kmal subecheklii a constitution el mesa sei kid el malt a media e lmuut el smisichii. Kede kmal mo melechesuar er kid e kede kmal mekesai. Me ak mo imuul el mo er sel kuk ta er a ngak a mle panelist er a ta er a meeting el blo kdak ngak me a Mister Kora Nou, el ngii a Managing Director er a National Broadcasting Corporation er a Papua New Guinea, me a Catalina Tohi, ngii a General Manager er a Broadcom Broadcasting er a Tonga, me a Jiang Pengwol, Head of Sales and Marketing er a CCTV er a Sina. A mle ngklel a session er kemam a multimedia journalism. Uase tiang mo future er a journalism. Me di ksodii sei, Mister Tellames. A multimedia a tekoi er a camera, el video camera, ke mo meduch el operate er ngii, me a siasing, el me luchesii, e otungii er a computer, e otobedii er a Facebook, me a website, e nguu el loidii el mo sebechel el mo er a TV, e ke oungerachel el otobedii er a TV. Ng klou el ureor a tekoi er a media. A kot el uchul e ke mo mesuub a betok el equipment el ngii a di advance er a every year, ng kuk change el mo modern me kede kuk mo mesuub. E a ta er a sel kmal foundation er a teletelel a media el ngii a mlo discussion er tia kid el session, a uase ng kirel a chad el meduch el meluches. Ng kirel a chad el meduch el meluches me ng sebechel nguu a chais el mei e smodii el mo ungil balance. E ouchais er a rebeluu el kmo ng ngera rokui el telengtengil tia kid el kuk chais el kau a kirem el mesubed er a beluu el kirel. Aika el tirka el ulebengkek er tia el panel a kmal chad er a meklou el beluu, meklou el kombalii. In fact, ng over a total number a budget er tir a exceed er a 1 billion. Ul democracy na. A omotobedii a Sina er a panelist, e ng dirrek el bo mekord el ngar er a 100 million. E kid a medengelii a budget er a, diak kudengelii a budget er kau er a media, e Mister Tellames, ng di kede ouchich el harau er a rechad el oureor el obengked, e betok a ukunged me mo sebeched el remuul a ngerachel el rokui. E sei kid a mle moktek er a cheldechedechak el ngii a kmal di ultuil er a, ak mlo mengedecheduch el kirel sel, kirel a bek el sils er a obis er a President, ex Press Secretary el kmo ng kede mekesai a ngerecheled el beskid a President a kired el kudmokl, me kede mo melasem el mesuub a rokui, kede mo mesuub er a tekoi er a finance, me ng kired el mo luchesii, imuul el mo er a agriculture, imuul el mo er a diplomacy me a politics, e imuul el mo er a ikel kuk questions er kemiu el di kom kab el mei er a left field e kede mo meruul a titim el osiik a answer. Ng diak el beot el ureor, me sei kid a mle kora tekingek el omtechei er kid a Media Council, me a media er a beluu er a Belau el mo el uase a Belau a tia kid a situation er ngii. E bo dekaingeseu kemiu el meklou a kombalii er kemiu, which e ng kid a chelsel tia el News Association e kede oungerachel el kaingeseu el rokui. Me se mle ongit el mo er tirka el kuk sechelid el ngar er aika el meklou el beluu el uase ka mei mngosukemam el uase ki mekerang kemam a Palau Media Council, e kuk mo merkii tia el duch er a reng er a omesuub, me a duch er a reng el soad el meluches, e ouchais el mo er tirka el ngalek er a skuled. Ngalek er aika el skuul el mo tirke el meduch el meluches, e bo el siseb, e bo el oureor el obengkem, e domekeroul er tia el media industry er a beluu er a Belau. Sei kid a kora mla, ng dirk betok a sebechek el mo smad er tia el press conference el kirel a summit, e Mister Tellames, a le kora ngar er ngii a kerim er aika kid el atril workshop el bla kdung, e ng sebeched el kuk mo onger a ta er a ker e kuk di ul el mo er a next el topic. Aika, Mister Katsuo, kora di uluuchais el kirel sel reporting er a tekoi er a agriculture. E ouchais el kmo se ng ngar er ngii a chad er a news el ngar er a radio el mo er aika el, mo er tirka el chad er a sers e oker er tir, e te a chad el meliid el bla ledalm er a bek el sils me a dirrek el. Ng ua ngera a klungel a ureor er a sers er a beluu er a Tonga. Mister Tellames, tia el kmal, Ngak a mlo semeriar el mong e dimlak bo kora osiik a info el uase tiang a kmal ua ngera klungel a ureor er a sers er ngii el beluu, ng di ng sebechek el di dulii tiang, ngii el rokir el beluu. Ngii el rokir el beluu. Tia el beluu el rokir a di delalem er a dellomel. Ng flat, e a chutem, el klungiolel a chutem a ngar er a bita er a tkul a chelechol, mo er a bita er a tkul a chelechol. Ng imis el ungil a chutem er ngii me a rokui el chad a di ousers. Sisei a siukang er tir el kuk ousiukang el okiu a sechal. A kot el klou el ngalek el sechal a mong me a chutem, oungerachel a sers. E a resechal a ngar er a sers, ng diak el ua kid el kuk redil a ngar er a sers. Ng di ti, mo subes, ng diak kudengelii a kmal ildisel a kombalii, ng ildisel a economic production er tir a rolel a sers, ng di aki liuklii sel beluu el rokir e di sers el rokir. Aki mngesech a skoki el mo er bab, aki mo mes er ngii me tia el beluu a di sers el rokir. E dirrek el ngar er ngii a kora ua dedung kora Ngermeduul er tir. Mo tuobed er a kerker e me soiseb er a delul a keburs, el klou el bo lomechell a ngikel er ngii el dirrek el dmolech me ng betok a ngikel er a kerker e betok a tuna. Sel debo er a restaurant e ng fresh a tuna. E a iasai a diak el, sel debo er a restaurant me a market e ng di iasai me a telngot me a cabbage, carrots, vanilla, ng klou el operation. Mesulang, sel domes aika el ureor er a sers er a Belau e ng oumesingd el ngar er aika el state, e ng ngar er ngii a established el aika el state government. E ng ngar er ngii a ta er a taem e tia el Bureau of Domestic Affairs a ulureor el obengkel a PNCC er a Ed Carter el mle sorir el establish a kora network er aika el bek el state government er aika el ngar er a bab el daob me a eou el daob. Le mle soal kora osiik a rolel a ki nguu a kmal klungel a agricultural product me a rua ngikel. Me ng sebechel bek el sils a state me a information el kmo ng uase ng tela ngikel, me a fresh el ngikel sel beluu a ngilai me a lechub e ng a lemakit el kuk a mle tela el bond, mle mark e mle tela. Le mle moktek er ngii a melasem el osiik a rolel a network me ng sebeched el ouchais el mo er a ua Surangel me a Ianos Market el er a klungel a aika kid el dellomel el available er a bek el sils me mo sebechir el mereched el mei me ng diak el bo lluich a chad er a. E ng di sei kid a kora sel loureor er ngii a Domestic Affairs, e ng di sei kid el taem e ngike el Ed Carter a mlo er ngii a issue er ngii er a sei kid el taem a ledu mle abandon er ngii. Ng di ng uluuchais er ngak el uase a ITU ng ngar er ngii a grant er ngii el sebeched el. E kid a bebil er a ikel role el government a locha sebechel el ousbech el ng diak a kmal resources er aika el media er a Belau el sebechel el remuul aika kid el tekoi. A kired el, as a media, a kired el dirrek el olengit a ngeso er a national government el kmo, ua kemiu el ngar er a government a kmo se mei establish aika kid el ureor el bo lebeot er kid el olengeseu er a rechad er a sers. Me a ungil e Mister Tellames. Tilechang me a ungil uldasu e dimlak kudengelii tilechang kid el omelekoi er ngii a mlo kuk er a temek el oureor er a, as a press secretary er a Remengesau. Engdi a mle mo, me a ungil uldasu me kede mo kudmeklii. Le kid el ngar er a Palau Media Council, ng sebeched el kom luchesii a babier e nguu el meskak, ak nguu el mong le ng diak el sebechek el meluches er ngii. Okay, okay. Me ng sebeched el mo muchel er tilechang. Kmal meketeket el ngar er a urungulel a President Remengesau, el dirrek el mla mo betok el rolel kora ngak er a kirel a ua aika kid el tekoi. Engdi el bla kisa sel uaseng kede kmal mekerang a omuchel er a tekoi, e ng blechoel el omuchel er a di el cheldecheduch. E kid me a Media Council a kuk sel cheldecheduch er tir me a rechad er a sers el kmo ng kuk mo ua ngera teletelel, e ng win-win situation. Engdi el omuchel er a mereched el taem e Mister Tellames e ng kmal ungil, a beluu er a Belau a mla muchel a kuk beches el level er a tekoi er a sers. E bo dosiik er tir a rechad el mo sebeched el nguu se kid el, aike el kmal ungil data, aike el ungil information el bo dodengei el uase ng kirel a sersir a rua techang, bo domuchel er se kid e bo lsebeched el omuchel a cheldecheduch. Sulang Press Secretary, ko kora uluuchais sel multimedia workshop el ke mla er ngii, e sel domes er a Belau er chelechang e di medengelterir a teru el ngalek er Belau el ngilai a scholarship el mo melai a journalism er a beluu er a Taiwan. Ngera kora, dimlak a kora information el mesa er a chelsel tia kid el kmo se te mekerang e mle develop a capacity er aika el bebil er a beluu el mlo sebechir el mo betok a rengalek er ngii, a rechad er ngii el chad er a news, el meluches me a lechub e te ngar er a radio me a television, e ng ua ngera techall el sebeched el develop er a rengeleked a ua kid el ngar er a North Pacific. Ak mo tia el kmal mle ta er a kerik el mo er a ta er a chad er a klou el siobai er a news el uase kemiu ko mekerang me tirke er a rechedemiu. Sei kid a di mle question, uase sel mo osiik er a hire e ng ngar er ngii a human resource process. Engdi kede ngodech a experience er kid, Mister Tellames. Aika el bek el beluu a songerenger er a journalism. Le ng betok a issue er tir, el ikei kid el issue el mo ruebet er a delongelel a chad er a beluu me a chad er a government. Me ng mo ngerechelel a media el mer sei kid el delongelel e oliuid aika el tekoi el mong e mei. E te meklou el beluu. A example a ngar er ngii a corruption er a belurir, klou a crime, me a crimes against journalism. A mle ta el delii a redil er a Cooks, Elisa Williams, a uaseng kede osiik er a rechad el ngar er ngii a passion er tir el ouchais er a rechad. Ngar er ngii sel passion, ng omuchel er sei, ng sei kid a chad el ngar er ngii a passion er ngii. Le sel ta el omsiseb er tia el ureor er a media ke mo skareter, ke mo mesai, ke bek el sils. E after a passion, e ke mesa skill set er ngii. A skill set er ngii ng meluches e soad el melai a siasing, ng ngar er ngii a osengel el melai a siasing el omnguu a siasing e ng sebechem el di nguu a siasing e tia el siasing a ochotii a telkib er a story. Ng betok el telengtengil el kuk el di kid el chad er a media a melechesuar a ikel, diak di ngii di dolai a siasing el flash e flash e. Engdi ke mesa sei kid el passion er a chad el ngar er ngii a soal el mo meruul er ngii. Identify a skill set, e sel bo el tour obis er kau, Mister Tellames, e ngerchelem el mengususei er ngii er a bek el sils a se ng klou a belkul, e ngerchelem. Le ng kot el journalism industry a revolving. Te di tmuu e tuobed, te di tmuu e tuobed, te kmal derstang a mo omedechel, e tirke el mo medechel a ngar er ngii sei kid el passion er tir. Sulang e Press Secretary, ak kora di omes er a tia el social media er a beluulechad el rokir e a President Trump a mla start el ngar er a Twitter. Ng mla er ngii a techellem el kora mo mlo bo mo omes er tia kid el issue er a Twitter, ng mla se ng ua ngera impact me a kora challenge er ngii el mei er a rechad er a news er aika el beluu er a Pacific. Me mesulang e Mister Tellames, me ng di ua obla er sel e tia kid a mle kot el klou el discussion. In fact, e ng mle ikel rokui el 3 days er a plenary, e ng mlo soiseb a discussion er a rokui el chad el kirel a. A diak di dedu el uaseng Twitter, me a lechub e di el Facebook. Tia el presence er a internet el mla otometii a journalism el osiseb er a chelsel. Ng mo mekesai el chad a menguiu el uasei ng bung er aika el kuk bek el bebil er a beluu. E a rechad a di ngar er a Twitter. A mle kot el mle chuobel, tuobed el mo kot el mo er a omesaod a uaseng ngii di el chad kung el tuobed el tmuu tekingel, e diak dodengei el tmong merael el tekoi, e ngii di el chad el sebechel iuisei, a sel mo mekngit er ngii a nguu el uaseng merael el tekoi. E instant. Ke di mekiis el luchesii, e ng mla tuobed. Within less than 10 seconds, e ng dart el chad a mesang, 20 seconds, e te ta el tela el chad a mla iuii. E obesa ta el sils, e te nglengelakl er a dart el tela el techall er a rechad el mla omes er ngii. Sei kid a mlo kora okedong el mo er a rechad el rokui er a media er a Pacific, tirke el rokui el mla er sei. A betok er tir a mle agree el uase me bo denguu tia el ngerecheled, e bo dekerekikl el omecheliu er ngii me lak el bo lsiseb er a ikei kid. A bek el chad el luchesii a article, bo luchesii el ngar sel mera el omesodel, a lsekum ng ngar er ngii a chad el dulii a kuk mistake el news el diak el merang, e bo lengerechelel ngike el journalist el mo somecheklii sei. Ng diak el beot el tekoi, Mister Tellames, obekiis er a bek el tutau e di mo omes er tia el reporting er kau el uase ng ngar er ngii a chad el kuk oltobed a. Engdi sei kid a mlo dirrek el mlo terrekokl el uase a teletelel a digital media me a internet a locha merekong el main topic er a Pacific Media Summit for the next 20 years. Le ng age range er sei, a kumdasu a kot el klou el chad er kemam el mla er sei a Mister Ngirmang. Ak medengelii a rekil, ng di ng diak el soak el ouchais er ngii, ng di ngkei a mle kot el klou el chad el ngar er sei a kumes er ngii. A kot el mekekerei a ngar er ngii a 18 me a 19. A ngike el ngar er a bitang a metitur el ou Facebook, e metitur el ou Twitter. E ng di ng meluches a news. E ngike el ngar er a bitang a diak longuiu a simbung. E di oltobed a rokui el sbedel er online. Sei kid a mle moktek el uase kid el chelecha el rokui el chad er a taheio er a journalism er a taheio a tuobed. Ng di bo de communicate. el di le ng Pacific Islands News Association sel lotobed a simbung er kid, er tir, e kid a nguu. Tir a dirrek el menguiu er a Tia Belau, e dirrek el orrenges er kau, e menguiu er a Island Times. Me sei kid el rechedel a communication a bai sebechel el mo benefit er kid el cheldecheduch er a delongeled el kmo ng ua ngera teletelel a ungil teletelel a omesubed el ngii a integrity, el mo honest, e mesubed a mera el tekoi. E ng bleketakl e Press Secretary ngerchelel a, me a role er a media er tirke el practice er tia el ureor er a profession er a klemengetel a taem. Ng di chelecha el bla er ngii tia kid el beches el technology el mla mo available el mo er a rokui el chad. Ng dimlak bo mkera mo touch a kora techellel a me a lechub e ng attempt er a bebil er a government er aika el bebil er a beluu el kuk sorir el regulate a tia el social media me a lechub e ng tekoi el tuobed er a multimedia el sebeched el ua bo el protect er a rechad er a beluu me a urongel information e diak a chad el mla er a responsibility el kirel. Ng dimlak a kora techelliu el mo, me a lechub e ng ngar er ngii a sebekreng er a media el bekikl er a government a bo regulate a ua ikakid el. Ng mla er ngii a sebekreng e Mister Tellames, me ng mlo ungil chemolt er sei, e ak di ouchais er tia el kmo se ta kid a kmal kekerei el beluu, e se er a kibong e a rechad el rokui a di oeng er a beluu er a Belau er a kot el uchul e ng constitution er kid, ongerung e ng Open Government Act, ongedei e ng ngar er ngii a ICT policy er kid. Aika dirk ulemuchel er a Belau, a constitution a meketeket, ng di aika el last el two, aika ua dirk ulemuchel me kede dirk osiik, e mla me fiber optic er kid. A kuk tekoi er aika el bek el beluu, te dirk ngar er ngii a mondai er a constitution, e bebil er ngii a dirkak el bo er ngii a kora kuk llach er tir el dul uaseng Open Government Act, e ongedei e ng ICT policy er tir a diak el kldmokl. A mle consensus er tia el summit a uasei a mo, a ta er a kot el mo mesisiich el ngerchelel a media er a each el beluu a kirel el mo er ngii a media association er tir. E kid tia el se er a leme tia el conference er a beluu er a Belau er a 2016 e ng mlo er ngii a media association er kid. A Tonga a ki mngar sei, sei kid el sils el bo lemerek a summit e te mlo chedecheduch. Me ak di mo dulii tia el ng, te mle chedecheduch el kautoktok a delongelir a rechad er a media me a rechad er a government, ng di at the end of the day, te mlo dengchokl el rullii a media association er tir el ultuil er a kmal ungil policy el moktek er ngii a di integrity. Me te ulemuchel er sei kid e kmal mle ungil a rengrir a rechad er a Tonga el kmal omrotech, me a president er a News Association me ng kmal mireng a sulir el uaseng ng ungil a rengud er a Tonga el mle soiseb er tia el media family el ngar er ngii a media association er tir, e mlo smisichii sel tekoi el uasei a media association a dirrek el kot el klou a ngerchelel er a otbechel aika kid el tekoi. Me a lsekum ng mo er ngii a llach er a beluu el kired el mdesuii el ua aika kid el molekoi, e a media association a kmal kirel el mo involve er a teletelel a omelechesel sei kid el llach, e ng ngar er ngii a kirel el mo betok el comments el ngii di a oungerachel er sei kid el ureor. Sulang e Press Secretary, ng kora dikea ikel mer kau, ng di ki kora rirenges a chisel a ngka el president er kid er a media er a Belau el Ngirmang Moses Uludong me a publisher er a Island Times, Leilani Reklai, el kmo ng tilobed a ngklir el mo president er tia el organization er a Pacific, ng sebechem el ouchais el kmo ng uase ng mlo ngar er a selection me a lechub e ng election er tirka el mo kuk mo lead er tia el organization er a media er a next el 2 years. Uaisei, sulang e Mister Tellames, e ng kmal, tia kmal ungil chais e ke mesulang el mla melekoi er ngii. Ak di ouchais el kmo a di kumeklatk el uase tia el Pacific Media Summit a every 2 years el cherrengelel aika el rokui el beluu er a Pacific el journalist a mo oumeeting. A last el oumeeting e kede, te mla er a Belau, e a Belau a mle host. E a 2016, e a Mister Moses Uludong a milengilt er a board, me a rokui el sengkio er tia el conference, tia el summit, el mo vice president. Me a Mister Moses Uludong a mla mo 2 years el vice president er tia el organization. El chelecha el ki blo er tia el 2018 er a Tonga, e ng mlo er ngii a lmuut el sengkio. E a kede kmal mereng a sulir a tirka el kuk sechelid er a bebil er a beluu el mle nominate er a Leilani Reklai. Te mle nominate er ngii, e a president, ngike el outgoing president el Moses Stevens a mle nominate er a vice president er a organization el ngii a Moses Uludong el remurt el mo president. E a mlo ongedei el mo soiseb a ngklel a ngike kid el Cora Nou, NOU, el ngii a Managing Director er a National Broadcasting Corporation, el chad er a PNG. Me ng mlo er ngii a sengkio, e a Mister Uludong a ngilai a klauai el sengkio, e a surprisingly, a Miss Leilani Reklai a ngilai a eight el sengkio. E out of 32 votes, e a ikel rest er a sengkio a mlo er a PNG. E kmal, kede, outgoing President Moses Stevens a kmal uluuchais el uaseng ng dmeu a rengud er sel lsekum a rechad er a North Pacific, which e ng kot el kekerei a membership er kid, a mei el sorir el mo part er a orretel tia el organization. Ng di kid a locha di medengei, Mister Tellames, el uaseng kuk telkib el kede kmal dirk siliseb, milengedecheduch a Mister Moses Uludong el uaseng kede kmal dirk siliseb, e mle sebechel a blo el president e ng kmal, a kumdasu e ng kmal sebechel a Mister Moses Uludong el mo kudmeklii a ureor, e ng di ng klou el ngerachel. E a ngike el mlo kats er a sengkio el Mister Kora a kmal ngiluu a ungil tekoi er a outgoing president el uaseng ng kmal sebechel, e ng mlo techellam el ngar sel one whole day meeting el kirel a organizational structure me a accounting er tiang a association. Uasei a Belau a telkib, kede telkib el dirk ulemuchel er a association er kid me kuk te ngar a ngercheled el mei er a beluad el telkib me a kuk next. Sei kid a mlo sengkio er sei. E dmeu a rengud el ouchais el kmo mlo er ngii a sengkio el dirrek el uasei a Pacific Media Summit ng mo er a 2020, e a ngiluu a unanimous selection a Solomon Islands. Me a next, okay, 2020 kede mo er a Solomon. Ngera ngar er ngii el event er a Solomon Islands er a 2020 me te oba tia el media summit el mo? Diak a kora major. Diak a, oi. Engdi a Solomon, a PNG a dodengelii el ngar er ngii a tirke host er a APEC. E dirrek el kora kmeed er sei me ng mle sorir a. Engdi ng dimlak a submission er a ngodech el ngak er a venue. Ng di mle ta el Solomon a nguu a submit er a ngklel, e a bek el beluu, e sel lsekum ng diak a ngodech el beluu el ngar sel diak le ngklel, e ng belkul el uaseng soad a lebo er a Solomon. Me mesulang, e kede kora di mlatk er tia el Our Ocean Conference el mo er ngii er a Belau er a 2020 me a rengud el sorir el kora a me hold er a meeting. Ng kora dikea question er a media el mer kau e, Press Secretary, me ng ngar er ngii a kora ikel last el soam el melekoi, kirel obis er a President e mo ousbech er tia el taem. Mister Tellames, kmal mesulang er a techall er chelecha el sils, e di kuchais el kmo chelecha el season er a graduations er aika el rokui el skuul. Kmal congratulate er a kmo er a obis er a President, e dirrek el kmal congratulate er tirka el rokui el graduates er a successful year of education. E bo desterir a rengeleked el mo tuobed er a skuul er chelecha el rak, chelecha el mei, chelecha el mo next week. E dirrek el kuchais el kmo a obis er a President a kmal dirk oltobed er a sel valedictorian award el nguu a trip for four family er kau, a bo valedictorian, e kau me a rebebil er kau, immediate family er kau, ngar er a trip er kau, mo er ngii a trip er kemiu el mo er a Disneyland er a Hong Kong. Tiang a kmal dirk loldars er ngii el ngeso er a Sipasión Hotel, e dirk melemolem me kede mengiil er seikid el full list er a rokui el valedictorians er a beluu er a Belau, aika el high school, e mo sebeched el award er tir, tir me a family er tir a trip el mo er a Disneyland. Tiang a mo melemolem el award er a bek el rak, me kede olengit er a kuk rengalek er a skuul, expect el mo senior er a high school er a next year, me bo lungil oureor e tirka a ta el bo er a Disneyland, e di kumdasu e ng kmal ungil el reward for your hard efforts, as President Tommy Remengesau a blechoel melekoi el uase, seikid el hard earned effort a diak a mo ua ngii el ua kau me a family er kau bo mngai sel sils el enjoy, and Disneyland is the place to be. Seikid e Mister Tellames, e kmal mesulang. Ak olengit e bo kchesmerii a press conference er kid. Chelecha el May 16, e ng kmal ta el siobii er a Mister Edwin Mario er a Division of Customs, Mary Basio er a Melekeok Elementary School, Janice Matthew er a Division of Health. Chelecha el May 16, e kmal happy birthday el mo er tir, e kom mesulang el bek el chad me a kuk next el press conference.